Kraliçe II. Elizabeth'in 1971 yılındaki o meşhur Türkiye ziyaretine dair bilmeniz gerekenlere şöyle bir bakalım. Bütün bu bilgiler eski haber filmlerini ve belgeleri alıp bildiğiniz modern teknolojiyle restore eden Hasanoğlan Köy Enstitüsü adlı bir dijital arşiv çalışmasından geliyor. Yani o anları yeniden canlandırmışlar resmen. Peki neydi bu ziyareti bu kadar özel kılan? Birincisi, bu ziyaretin tarihi önemi. Bu, kraliçenin Türkiye'ye yaptığı ilk resmi ziyaretti. Düşünsenize, bu gezi iki ülke arasındaki dostane ilişkilerin gelişmesinde gerçekten de çok ama çok önemli bir rol oynadı. İkincisi, gezinin rotası. Bakın bu sadece diplomatik bir ziyaret değildi. Tam anlamıyla kültürel bir yolculuktu. Ankara'daki modern karşılamayla başlıyor, sonra Kapadokya'nın o doğal harikaları, Efes'in antik ihtişamı ve son durak olarak da İstanbul. Yani o meşhur Türk misafirperverliği her an ön plandaydı. Tarihin en büyük düşmanlarından ikisi nasıl olur da en yakın müttefiklerden birine dönüşebilir? Bu her zaman aklımı kurcalayan bir soru. Ve cevabını bir İngiliz hükümdarının Türkiye'ye yaptığı ilk resmi ziyarette, yani Kraliçe II. Elizabeth'in o 7 günlük gezisinde arayacağız. Ve şunu en baştan vurgulamak lazım, bu ziyaret sadece diplomatik bir nezaket değil, anlatıda da altı çizildiği gibi Türkiye'nin o dönemki coğrafi konumu, yani her şeyin anahtarı o aslında. Doğu ile Batı'nın tam kavşağında olması. Aynen öyle. Yunanistan, Bulgaristan, İran, Irak, Suriye ve tabii ki o zamanki en büyük güçlerden biri Sovyetler Birliği. Bu durum Türkiye'yi Soğuk Savaş dünyasında stratejik olarak paha biçilmez kılıyor. Anlıyorum, yani bu gezi aslında satranç tahtasındaki çok önemli bir hamle gibi. O yüzden bugünkü analizimizin misyonu da bu 7 günlük geziyi sadece el sıkışmalardan ibaret bir olay olarak değil, Türkiye'nin o şaşırtıcı zıtlıklarla dolu coğrafyasında antik çağlardan modern cumhuriyete uzanan bir yolculuk olarak ele almak. Kesinlikle. Ankara'nın modern ruhundan, Kapadokya'nın o uhrevi manzaralarına, Efes'ten Gelibolu'nun hüznüne, hepsine bakacağız. Aynen öyle. Bu, bir ülkenin kendini dünyaya nasıl anlattığının da hikayesi aynı zamanda. O zaman bu hikayeye her şeyin başladığı yerden, yani başkent Ankara'dan başlayalım. Kraliçe, Prens Philip ve Prenses Anne İran'dan geliyorlar ve Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay ile buluşuyorlar. Ses kaydında Sunay'dan Cumhuriyet'in 5. Cumhurbaşkanı ve siyasete geç atılmış 3 çocuklu bir aile babası olarak bahsediliyor. Yani ilk izlenim oldukça standart bir diplomatik karşılama gibi, değil mi? Görünüşte evet, ama yüzeyin hemen altında çok daha derin bir strateji yatıyor. Britanya ve Türkiye o dönemde iki kilit askeri ittifakın ortak üyeleri, NATO ve CENTO. Merkezi Antlaşma Teşkilatı. Evet, bu ittifaklar Birinci Dünya Savaşı'ndaki o kanlı düşmanlığın, Soğuk Savaş'ın acımasız gerçekleri karşısında nasıl sağlam bir dostluğa dönüştüğünün en somut kanıtı. Zaten anlatıda ziyaretin amacının bu bağları sağlamlaştırmak olduğu belirtiliyor. Bu da Sovyetler Birliği'ne karşı verilmiş çok net bir mesaj aslında. Ve bu sağlamlaşan bağların en sembolik anlarından biri Anıtkabir'de yaşanıyor. Ama beni asıl etkileyen kraliçenin Anıtkabir özel defterine yazdığı not oldu. Savaşta ve barışta yiğit, sadık bir dost olan Türk milletinin babasına saygılarımı sunarım. Sadık bir dost ifadesi eski bir düşman tarafından kullanıldığında çok güçlü bir anlam kazanıyor. Kesinlikle. Ve bu sadece bir nezaket cümlesi değil. Bu, Britanya'nın Soğuk Savaş dünyasında eski imparatorluk düşmanlıklarını bir kenara bırakıp, Türkiye gibi stratejik öneme sahip ülkelerle pragmatik ve güçlü yeni bağlar kurma stratejisinin bir yansıması. Yani dost kelimesi geleceğe yönelik bir yatırım. Tam olarak öyle. Bu jest sadece bir askere değil, aynı zamanda yurtta sulh, canda sulh ilkesiyle bir ulusu yeniden kuran vizyoner bir lidere yapılıyor. Bir zamanlar savaştığınız bir ulusun kurucusuna bu şekilde saygı göstermek,
Yani değişen dünyanın ve diplomasinin geldiği noktayı çok çarpıcı bir şekilde özetliyor. Ankara'da kurulan bu modern ittifakların ve siyasi mesajların ardından ziyaretin rotası bizi bambaşka bir boyuta taşıyor. Tam da anlatıcının dediği gibi Türkiye'nin şaşırtıcı zıtlıklar ülkesi olduğunu anladığımız yere. Evet, Ankara'da kurulan bu modern ittifakın temelinde aslında Türkiye'nin o binlerce yıllık katmanlı kimliğine duyulan saygı da var. Ziyaretin bir sonraki durağı bu modern cumhuriyetin ne kadar derin ve neredeyse uhrevi bir geçmişin üzerinde oturduğunu gösteriyor. Kapadokya. Gerçekten de öyle bir yer. Kaynaktaki tasvir dinleyeni alıp oraya götürüyor. Göremedisin ve manzara sanki aydan bir köşe gibi. Volkanik tüften oluşmuş, peri bacaları adı verilen o konik yapılar ve bunların içine oyulmuş manastırlar, kiliseler, gerçeküstü bir coğrafya. Buradaki asıl büyüleyici olan şey, bu coğrafyanın sadece jeolojik bir harika olmaması. Burası aynı zamanda Hristiyanlığın ilk yayıldığı dönemlerde baskılardan kaçan keşişlerin ve din adamlarının sığınağı olmuş. Anlatıda buranın yüzlerce sunağın bulunduğu bir merkez olduğundan bahsediliyor. Yani o gördüğünüz ay manzarası aslında dünyanın en eski inançlarından birinin de beşiği. Yani o kayalar aslında birer sığınak, birer ibadethane. Bu bilgi manzaraya bambaşka bir derinlik katıyor. Ve bu zıtlıklar bitmiyor. Rota bu kez Pamukkale'ye çevriliyor. Kaynaktaki benzetme aklıma kazındı. Beyaz travertenlerden oluşan bir sirk. Sıcak kireç zengini suların binlerce yılda oluşturduğu terasları anlatırken dokusunu bazen nemli sofra tuzu, bazen de kaya tuzu yığınları gibi diye tarif ediyor. Zihinde canlandırmak imkansız. Evet ve yine aynı tema devam ediyor. Bu sadece bir doğa harikası değil, kaynağın deyimiyle efsanelerin ve çalkantılı tarihin enlemlerinde yer alan bir bölge. Kral Midas'tan Büyük İskender'e kadar sayısız tarihi ve mitolojik figürün geçtiği topraklar. Yani her köşe başka bir katman. Aynen. Bir yanda modern bir başkent, diğer yanda ay manzaralı bir sığınak, bir diğer yanda efsanelerle dolu bembeyaz bir tepe. Hepsi aynı gezinin parçası. Bu efsanelerden tarihin akışını gerçekten değiştiren bir metropole, Ege kıyısındaki Efes'e geçiyoruz. Burası sıradan bir antik kent değil. Kaynağa göre Asya'nın ilk ve en büyük metropolü, çeyrek milyonluk bir Roma başkenti ve dünyanın 7 harikasından biri olan devasa Artemis Tapınağı'na ev sahipliği yapıyor. Yani bir zamanlar dünyanın merkezi denilebilecek bir yer. Ve anlatı burada çok çarpıcı, neredeyse bir film sahnesi gibi bir hikayeye odaklanıyor. Aziz Paulus'un şehre gelip tek tanrılı dini yaymaya başlamasıyla, gümüşten Artemis heykelleri yaparak geçinen Demetrius adlı bir ustanın çıkarlarının çatışması. Demetrius, diğer zanaatkarları topluyor ve ses kaydında aktarılan şu sözleri söylüyor. Bu Paulus denen adamın elle yapılan tanrıların aslında tanrı olmadığını söyleyerek çok sayıda insanın fikrini değiştirmeyi başardığını bilirsiniz. Vay canına. Hikaye burada kızışıyor. Hikayenin devamı daha da gerilim dolu. Demetrius bu yeni inancın kendi ticaretlerini bitireceğini
ve hatta büyük tanrıça Artemis'in de önemsiz görülebileceğini söyleyerek fitili ateşliyor. Kalabalık galeyana geliyor ve o devasa tiyatroyu doldurup öfkeyle tek bir slogan atıyorlar. Efeslilerin Artemis'i uludur. Sonuç olarak da Paulus şehri terk etmek zorunda kalıyor. Peki bu sadece ekonomik bir tepki miydi? Yani Demetrius'un asıl derdi dükkanını kapatmak mıydı? Yoksa burada daha derin bir kültürel ve dini kimlik savunması da görüyor muyuz? Harika bir soru. Bu basit bir halk isyanından çok daha fazlası aslında. Bu bir medeniyet çatışmasının, bir dünya görüşü savaşının mikro ölçekteki bir örneği. Roma İmparatorluğu'nun çok tanrılı pagan inancıyla Orta Doğu'dan yükselen tek tanrılı Hristiyanlık arasındaki o derin gerilimi tek bir olay üzerinden anlıyoruz. Yani Demetrius için bu hem ekonomik bir kaygı hem de bildiği dünyanın sarsılması demek. Kesinlikle. Alıştığı, bildiği, kimliğini üzerine kurduğu dünyanın sarsılması. Anlatının da işaret ettiği gibi zamanla Demetrius gibi gümüş ustaları da Artemis'te, Roma Efes'i de tarihe karışıyor. Bu ziyaret, kraliyet ailesine sadece bir kalıntı değil, bir medeniyetin doğuşunu, mücadelesini ve ölümünü gösteriyor. Medeniyetlerin çatışmasından bahsettik ama bu ziyaretin bir durağı var ki o çatışmanın çok daha yakın ve trajik bir anısını taşıyor. Gelibolu. Tonumuzun ister istemez ciddileştiği yer. Burası, Birinci Dünya Savaşı'nda Britanya ve Türkiye'nin düşman olarak savaştığı, korkunç muharebelerin yaşandığı bir mekan. Kaynak, sahillerdeki o paslanmış savaş kalıntıları için savaşın aptallığının bir kanıtı ifadesini kullanıyor. Binlerce askerin can verdiği topraklar. İşte bu noktada ziyaretin belki de en dokunaklı ve en anlamlı anı yaşanıyor. Kraliyet ailesi önce Türk anıtına, sonra da İngiliz Milletler Topluluğu anıtına çelenk bırakıyor. Bu jest, geçmişteki o korkunç acıların üzerine inşa edilen modern dostluğun ve karşılıklı saygının en güçlü sembolü. Dünün düşmanları, bugünün dostları olarak birbirlerinin kayıplarını onurlandırıyor. Bu gerçekten de çok güçlü bir an. İki ulusun ortak hafızasında bu kadar derin bir yara varken böyle bir saygı duruşu. İnsanın bir an durup düşünmesini sağlıyor. Bu diplomatik ziyaretlerin en derin anlamlarından biri sanırım. Geçmişi inkar etmeden onun üzerine yeni bir gelecek inşa etme iradesi. Kesinlikle. Acıyı paylaşabilmek barışın en sağlam temelidir. Ve bu karmaşık tarihin, bu dostluk ve düşmanlıkların en yoğun yaşandığı yere, ziyaretin son durağına, imparatorlukların başkenti İstanbul'a geliyoruz. Kaynak, şehri görkemli, tuhaf, kafa karıştırıcı olarak tanımlıyor ki bence bu üç kelime İstanbul'u mükemmel özetliyor. Daha iyi anlatılamazdı. Boğaz, 2 milyonluk nüfus ve Bizans'tan Osmanlı'ya uzanan 2000 yıllık tarih. Anlatıda saraylara özel bir odaklanma var ki bu da çok doğal. Çünkü saraylar imparatorlukların hem gücünü hem de karakterini yansıtır. Bu bölümde aslında iki saray, iki ayrı dünya anlatılıyor. Osmanlı'nın batılılaşan yüzü ve geleneksel kalbi. Evet, önce Dolmabahçe Sarayı, anlatıcı Binbir Gece masallarına layık diye betimliyor, tam bir Avrupa sarayı gibi. İmparatorluğun dünyaya açılan, modernleşen yüzü adeta ve tabii ki en önemli özelliği
Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu yer olması. Kraliçenin orayı ziyaret etmesi bu yüzden çok katmanlı bir anlama sahip. Ardından da imparatorluğun 350 yıl boyunca evi ve kalbi olmuş Topkapı Sarayı'na geçiliyor. Burası Dolmabahçe'nin tam tersi. Dışarıya gösteriş yapmak yerine kendi içine dönük, labirent gibi koridorları, avluları ve köşkleriyle mahremiyeti ve geleneği temsil eden bir yapı. Peki bu kadar kalabalık bir sarayda sultanların veya vezirlerin yaptığı en kritik görüşmeler nasıl gizli kalabiliyordu? Yani duvarların kulağı vardır derler, özellikle böyle entrikalarla dolu bir yerde. İşte bu noktada anlatı, sarayın mimarisindeki o zekice detaya dikkat çekiyor. Önemli kararların alındığı, gizli konuşmaların yapıldığı odalarda, yani has oda gibi yerlerde sürekli akan şadırvanlar bulunurmuş. Suyun sesi, fısıltıları boğarak doğal bir gizlilik kalkanı oluşturuyor. Gerçekten mi? İnanılmaz bir detay bu. Evet, bu sarayın sadece bir güç merkezi değil, aynı zamanda ne kadar karmaşık ve incelikli bir düşünceyle tasarlandığını gösteren müthiş bir detay. Kraliçeyi de geleneksel sultan muhafızları olan Yeniçeriler karşılıyor. Yani ona hem imparatorluğun gücü hem de zekası aynı anda sergileniyor. Gerçekten inanılmaz. Ziyaretin son gecesinde ise kraliçe, dönemin başbakanı Nihat Erim'i Britanya yatında ağırlıyor. Ve bu dostane atmosferde tur sona eriyor. Kaynak turun cazibe ve nezaket dolu ve hatırlanacak bir gezi olduğunu belirterek noktayı koyuyor. Özetle bu gezi sadece bir diplomatik turdan çok daha fazlasıymış. Antik medeniyetlerden Osmanlı'ya, oradan modern Türkiye'ye uzanan bir zaman yolculuğu gibi.
Ankara'da modern ittifaklar, Kapadokya'da dini tarih, Efes'te medeniyetler çatışması, Gelibolu'da düşmanlıktan dostluğa geçiş ve İstanbul'da imparatorluk mirasının iki farklı yüzü. Hepsi bir haftaya sığdırılmış, yoğunlaştırılmış bir Türkiye deneyimi. Bunu daha geniş bir çerçeveye oturtursak, bu ziyaretin bize modern diplomasinin doğası hakkında ne söylediğini düşünüyorsun? Bence bu ziyaret modern ittifakların nasıl pekiştirildiğini çok güzel gösteriyor. Sadece bugünün çıkarları değil, dünün hikayeleri de ulusları birbirine bağlıyor. Ortak ve bazen acı dolu bir tarihi, Gelibolu'da olduğu gibi, saygıyla anarak ve derin bir kültürel mirasa Efes ve Topkapı'da olduğu gibi değer vererek, geçmişi tüm yönleriyle kabul etmenin gelecekteki sağlam bir dostluğun temelini oluşturduğunu görüyoruz.